Borjan constituency keparlo Hidipi Mumchan Teron arong Kangbura Teron amekar Rakesh Rongpi achor non anta hem nangcheleledetsi asomar bangpho atum manghu prongsi dolo. Lasonsi kedamtang niphai throksi Matijong achiklo alangli Rakesh Rongpi achor Sangpi Chumki Teronpi alangli ahem chedamji pura apenan aphan chethanlo. Lapen tangka sitame ahem asor along pen 200 hangponlo. Lapen apenan abang pudunlo, damlemdet nangnelo pusi pudunlo. Lapen anipi along ta tangka nangloduntha pusi hangponlo. Hem chevanglote nangchipidetpo pusi pukanglo. Lapen anipi abang ahokpet bon pu mathadunsi tangka 100 chelodunlo. Bonta damjui pen ajo apor apenan birta che-endunlo atipi along. Atipi abangke vangve pusi thandunlo. Lapen aphi achor aphan phone chelosi birta che-enthulo. Bonta achor abangke nete ahemsi do puloksi thanbomlo. Aphi kejutsi niphai sirkep arni achor aphan chingki longchot pen nonpu anta chingki longlepin. Lapen thangnat abirta avepin. Asomar bangpho lapen apenan aphan che-okangsi konat tong kedo kedam ne nonpu anta thangnat abirta avepinsi aning duk pen asomar atum ke opei opei pusi arnivang ta chehangkongsi dolo. Lapen apenan sitame mekkri meklang pen dolo lapen asomar atum sitame kaiketa apei aphan chirisi chohangkong asonsi dolo. Rakesh Rongpi asarbura amen Kamar Rongpi lapen asarpi amen Kathe Teronpi. Rakesh Rongpi asomar arloso banghini lapen pinso bangkethom. Lasi ahem asor Rakesh Rongpi ahin pen choningripon achor Sangpi Chumki Teronpi aphan nahok le do pusitame hem chevangvektha, athini ke kaiketa chingtung char-i nangphan kamatha chothekthe dothekthe klemthekthesi dolo. Lapen osomar atum ke manghu pronglo. Lapen nangmajok along le dun pusitame hem chevangthu pulote dengthu pameji pusi ahem asor Rakesh Rongpi pen choningri padikrinpon pachinipon. Hidipi pen nangkelo abirta Hemari Bey, North East Pei News. Neli ke ya chomte chokchelo. Suma. Hem chevang. Ya theng na chokchelo ya tori sipo. Bang long nani pu alam ke ana hok la nani pachini dun. Tapai han vang pu, vang pusi pu ma ma pilo puji ke ma vang pu ma. Nangmen ke koson lo? Barilong. Oke, nangmen ke? Rohit. Class la madam de? Da. Da. Pai pan chingtung olo. Neli ke nanu helo theng chokchelo, neli hem pavai pusi choningri lo, neli ke sumar tama upro. 7 tarik pen damjui non puta khobor ave. Neli nanu helo, neli na chitani ke. Vang sita nangli vang ke deng pameji. Oh. Neli, oh. Lasi vangvek nangpo. Oh, vangvek nangpo lake. Neli men Rakesh Rongpi. Unchom Ramjin Thawar sar neli. Oh. Okay. Nangli chor amen abang ke? Chumki Teronpi. Chumki Teronpi.